Gratulemur in hac die, in qua sanctae fit Mariae celebris assumptio. Dies ista, dies grata, qua de terris est translata in caelum cum gaudio. Super chorus exaltata angelorum est prelata cunctis caeli civibus. Inde chore contemplatur natus suum et precatur pro cunctis fidelibus. Ave plena gratia, Ave Mater Christi, quae de Sancti Spiritus concepisti, Mater Dei, audi nos, et per gloriosam assumptionem tuam intercede pro nobis. Amen.